estem en el mercat de Montcada del dilluns, estem amb Victòria. Sí, sí, bon dia. Quins propòsits tens per a l'any nou? Com? Espera. Quins propòsits tens per a l'any nou? Ai, carinyo mío, pues mira, sopar en casa, i l'endemà dinar en casa, en família, i ja està. Què t'esperes del 2012? Que siga per lo menos com el que ha passat. Per lo menos. Estem al mercat de Montcada des dilluns amb Julio. Bon dia. Què t'esperes del 2012? Del 2012 jo espero que tinguem un any bo, de molta faena i de moltíssima salut per a tots els ciutadans espanyols. Aprofitant que estem en Nadal, podries cantar alguna nadaleta? Dona, una nadaleta que jo me'n recorde ara és que jo som molt major, i ja se m'han oblidat com que diu les nadaletes, però sí, te podia cantar una. A Belén pastores, a Belén chiquitos, vamos a Belén que ha nacido el niño Jesucristo. Moltes gràcies, Julio. Ja està tot? Sí. Que passi bé, Frank. Hasta luego. Amb Raül, un dels comerciants del mercat. I bueno, com afecta la crisi a les ventes del... Pues mucho, no se vende lo que toca y como todo, la gente está limitada y se nota. La gente le gusta las prendas pero no consumen. Com esperes que entre el nou any? Pues esperemos que mejore porque si no esto acabará con muchos de nosotros, a la fuerza. ¿Y qué propósitos tienes para el año que viene? Pues hombre, que baje el paro, ante todo, que haya más trabajo y que se refleje en todos nosotros. Vale, muchísimas gracias. Estem en Paco y le anem a hacer unas preguntetes. ¿Cómo esperes que siga el 2012? Bueno, espero que me las preguntes en castellano, las preguntas, si es posible, por favor, pero vale. Estamos en Valencia. Pues nada, pues el 2012 esperemos que sea mejor que el 2011. Pero bueno, dentro de lo malo, bien. Esperemos que sea mejor, que nos tome la lotería. ¿Nos podrías cantar un villancico? Pues hombre, ahora mismo no sé qué villancico te podía cantar, sí. La Virgen se está peinando entre cortina y cortina. El peine era de oro. Los dientes de plata fina, pero mira cómo beben los peces en el río, pero mira cómo beben por ver a Dios nacido. Bueno, un aplauso, hombre. Vale, gracias.